Bağ-bağçanen ve tütünciliknen yaşadılar. Dağlarda tütün saçaydılar, yüzümcilik, meyvacılıq. Kolhoz vaqtında işledi halqlar, on beş yaşından ta seksen, yetmiş yaşındaki adamlar çalıştı. Halq pek çalışqır edi. Bu kolhoz millioner oldı bir vaqıtte. Ayserez köyü bir vaqıtlarda 21-nci senesindecek 500 qoranta adam yaşağan edi. 21 senesi balaban açlıqlar oldı. Bu açlıqlarda halqımıznıñ yarısı öldiler. Soñ halqlarımız çöl taraflara köçip başladılar. Neçün degende bu yerde ötmek yoq, bu yer meyva köyü. Cenk başlağan vaqıtte bu köyden 220 adam cenkke kitti. 220 adamdan 64 denesi qaytıp kelamadı. 44 senesi endi nemseleri quvğan soñ bu köyde endi yaşaycağımız, ağalarımız, babalarımız cenkten kelir dep quvandıq, amma ögümizde daa balaban aleket bar eken. Qırq dörtünci senesi on sekizinci mayda bu köyden pek çoq adam muslaka oldı. Bunda Bornda oturdım men. Bunda yer yoq edi. Soñ maña bu evi alıp berdiler de, soñ bunda köçip keldim.